Nabonchauvin nilhah pha chibai houbung mite. Kipa umin, Pathen in damna eipeuvin. Tuni lha achaini lha chan gei Pathen in eipui lhung tauvin, chujal in Pathen ithangvah uve. Camp ipet nilhah uvin, lhomcha het ikikhomdoh uvin. Tuni lha hi hoilai laiya hung kiladoh nahiu ham, natam thim lheh jeng uvin. Touna di jong umlou, camp pel ho kisan jong chu, katouna di umlou liuvin, ana um jongle, nakipa diu angaiyin, houbung lamkai ho, pastor ho, houbung upa ho, evangelist ho, nute ho, pate ho. Hiche tobang vision nanei uva, eiho B Phaicham Presbyterian Church a, kei le katohkhompi Evangelist Mangkholal kahung hon thei hi kakipah in, Pathen kathangvah in. Janlhah chun nungah gollhang tamtah hin maicham lam jona Jesu Christa huhhingpu dinga kakisan tai. Tua pat a hinkho thah kaman ding tai. Pakai in eingaidamna kahechen tai ti tamtah um jeh in Pathen ithangvah uvin. Pathen phasah le eiho ikikhen khen uva ahile keiho jong, keini jong, inlang jon ding kahi hon tan. Nangho jong muntina, toh le tham a che ding nahitauvin. Tuni lha a hi seiding tampi um jongle, thupi dinga kadeisah hi olmo hih in, tahsan popo tan ti hi kaseidoh nom in. Vannoi leiset ivetna hile chamna um tapon. Ahile eiho B Phaicham jong hi kavetna hile, ichateu hi camp bol phat chatna ina bol khah jeh uvin ivangpha uve. Nungah gollhang tamtah, nupi upa tamtah khamna thei in, Satan in amanchah a khamna thei a kona keimang ho ivetna hile, pohnat um mama jengin. Hijeh chun tuni lha hin kathupi ding hile olmo hih in, tahsan popo tan. Pakai hol in nahin ding ahi, ti ahin la hin. Keimani hol uvin lang hinna nei uvin. Pathen hol lou kiti hi avangpha kahe kha behseh pon. Pathen hol jing kiti chu ahinkho nom ahi. Tuni hin vaicha henla haosa jongle nomtah a mi a imut theina hi naham toh ho a imut thei u. Ecclesiastes lang thuhilpa lang ivetna hile, mi hi hao henlang vai jongle, naham tongpa chu nomsel chan a imu ji. Ahivang chu mi haosapa chu imut thei louvin aum ji ti kavetna hile, haosat sanga imut thei joh chu phajo ahi. Pathen thangvah in. Naveichat jin Pathen thangvah. Mi tobang insong nasa jou poi, ahivangin lungdong le hela na imut thei pa khu mi vangpha nahi ti kaseidoh nom e. Kei jong ka in ahoi poi. Che in jong kakisah jou nai poi. Ahivangin kalung aneo poi. Nom kasa nai. Ka imut phat hon le kajinu dehdeh khu katena acho pai jing. Ikipet le ama kipen pai jing. Nom asah dan, nomsel cha, jan khovah kia imu ji. Ahile nikhat hi minister khat jinu koma kache ahile, ipi asei em tile, gin kihi, doctor hon jong ijo talou ahin, athi vah ding kahitai. Kakel akichai tai, ati ahile, kei jinu kel akichai lou jeh in Pathen kathangvah e. Hallelujah. Veichat man um a chu. Pathen in mihem anpui dan hi jat chom chom e. O, tina gel ding kanom e. Tuni lha Bible text a nalut pai jing u hitin, Luke bung 8-na ana simdoh u hite. Luke bung 8. Kei jong hi kamin hat thim lou dan tai. Chang 41. Luke bung 8 chang 41 na chun hin pan nge. Chuin veuvin, amin Jairus kiti mi khat ahungin, Chule ama chu kikhopna in a vaihom ahi. Chuin ama chu Jesu kengphang bula alhun, a in a chepeh dingin atao tan ahi. Ajeh iham itile ama chun chanu chang khat seh aneiyin, kum 12 bep ahin, amanu chu athikon cha ahi. Chang 50 pan kit u hite. Luke bung 8 chang 50. Ahivang Jesun hiche chu ajan adonbut in, olmo hih in, tahsan poupou tan, atile, chutile hingdoh ding ahi, atipeh, ati. Pathen in athuhing isimdoh nau ichan cheuva din phatthei eiboh peh tauhen. Bible ivet na hile lai mun a hin numei ni thusim aum. Ahile khat hi kum 12 ahin, khat nu hi adamlona hi kum 12 ma ahi. Kidang tah khat Bible a hilai mun a hin aum in ahi. Ahile hiche Jairus kitipa hi houin a natong lentah khat vaipo khat ahi. Ahivang la vaipo hi vang chun alunggim lheh jengin achanu hi thikon cha ahi, dammo behseh na Jesu Christa koma gache a, Pakai Jesu chu a in a achepeh dingin atao tai. Amasanga abohkhup in, akhup in apensan, Pakai, ka in a hung in tin atem in. Jairus kavet na le mipa, Pathen bel jing mipa ahi dan akilang in ahi. Hiche Jairus kitipa hi pachat um dan dan hi, Jesu Christa gatem ngam kiti chu a insung vang chu aphamo abol poi tina chu. B phaicham hin Jesu Christa, Pakai Jesu gatem got le chun, na in a kani kok thakhat nakoi jongle naboi ding. Hoitah in gel uvo. He pa, hin hung kihethem ta ding e, ole hung kiti ding. Ahivang ama vang hi kisuhsat. Ahile ken sum guh kanei tiloi um intin, kakisemtup naipouve tiloi um intin, Jesu Christa hung ding chu kinom lou maithei. Ahivang lai mun a hi, lai Bible a hi ivet na hile, Pakai achepeh dingin agatem tai, a anga gabohkhup e ti chu. Tunin sopite ho, leiset ivet na hile, na insung chu nom lou maithei e. Nachate jong nang dei banga um lou maithei e. Abang khat chu drug nen tin, abang khat chu jong in tin, abang khat chu nachanu jong chu mi nadei chet toh kicheng lou maithei e. Ahivang tujan a kasei nom chu, olmo hih in, Pathen tahsan in kati, hallelujah. Pathen natahsan a ahile, na insunga thil boi jouse chu Pathen in akhel ding ti kasei doh nom e. Pakai tem jing mi chu avangpha e. Pakai invite bol jing mi chu boi lou ding ahi. Pathen invite bol mi kiti chu lhasam lou ding ahi, Pathen thangvah in um. Tunin kavet na hile, Pathen invite bol lou khat, ahatna hat khat, leng khat ana um in, gal hat mi, amin chu Alexander the Great kiti. Hiche Alexander the Great kiti pa hi, vannoi pumpi occupy bol ding, gal asatna jouse a koiman ajo lou. Ahivangin nikhat hi gal satna muna thi dingin aum tan ahile, ahai thei tapon aboi tan. Ahile, athi kona, athi masanga thusei chu kavet na hile, ipi asei em tile, hitin asei in ahi. Kathi jou, kathi thi le nabol diu thum aume, thil thum. Hiche chu, kahung thi phat le, doctor hon kalung hi aput diu ahi. Doctor them penpen hon kalung aput diu. Chutah le lampi a ka iput nau lhan mol le, iput nau kikah kalung, coffin aput nau kah a chu, kana lamdoh jouse sana, dangka, diamond ho, song mantam ho abon a napha diu, naphe diu ahi. Ahivangin athumna a chu ipi asei em ti ahile, coffin chu hiche thikong chu abon a nikhu lou diu, kakhut hi nakoidoh diu ahi. Kakhut hi najahdoh diu ahi. Coffin chu khu khum hih uvin, kakhut chu nakoidoh diu ahi atin. Ahile miching mithem ho, army sap ho nadong uvin. Ahile ipi jeh a hiche nasei ham, ipi ti mong mong a hiche nasei ham ti ahile, mihem huhdoh ding, Adammo tahtah thi dinga um phat le, doctor them penpen ho jong mihem hinkho chunga hin tha anei tapouve ti ne chu. Na thi di phat le koiman tha anei lou chu. Doctor thempen super specialist ho jong tha anei tapoi. Eiho jong minister khat na nei uvin che Phungjathang ahi. Ajinu chu America Cancer Hospital athupi penpen ani na hi. Ahivangin ahinkho huhdoh jou pouve. Chutabang chu. Ahile doctor them penpen ho chu imacha bol thei lou ahitai, thi ding kahi phat chun. Hijeh a chu mihem in hinkho akham thei poi ti na hi. Anina chu kanei kagou jouse hi kakipohdoh thei umpoi. Sagoh keuva kahung pen ahin, sagoh keuva kadalhah ding ahi. Hiche sum le pai sana kana khol jouse penna bei ahi tina chu lampi a pha. Athumna chun, kakhut dadoh soh uvin ati chu, ven imacha kapohdoh ding umpoi tina chu, nei le gou jong, imacha jong, sagoh keu, khut na a boldoh jouse phachom talou tina chu. Tunin sopite ho igel diuva pha chu, hiche Jairus hi ache a Jesu Christa agatep laiyin, a in a che dinga atep laiyin, numei kum 12 thilong ati hi, kidao ma um jeng ding. Numei hon ahet diu hin mens kitup lou kiti chu abai aboi jeng e. Gynae specialist ho ngai tan. Ahile gynae specialist ho kivetsah vanga chu damthei talou khoh cheh, khoh cheh jeng. Ajona anei jouse kichai ta. Anei jouse kichai a jong imacha phachom talou. Khoh cheh, khoh cheh, khoh cheh. Chulai tah chu lungdong ta, aboi tai tina chu sopite ho. Ahile hiche dammona hi aboi phat hin ama hin Jesu Christa Jairus in agatep chu lampi a min tom lel lou la ahin jot, ahin jotna, ahin honpi laiyin aman, O Jesu Christa khu apon mangtham leng kadam ding ahi ti ta chu. Mi chu jan in thamkha a damlou chu la, hiche numei thilong nu, kum 12 thilong a, anei jouse sumang ahivanga, Jesu Christa agatham ahile, athilong chu akang chet jeng. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Tunin jong ven Jesu Christa hi tahsan na nanei ahile, na insunga boina ho jong kilham ding katahsan in ahi. Natahsan lou jeh a naboi chu. Tulai ihou nom behseh jeh uva, kani ibol uva, jat chom chom business ibol uva, black ibol u hi, Pathen adei poi ti jongle koiman ngadih. Nahou nom behseh jeh in, ichateu akham gam tauve, sopite. Tahsa in chen ding nadei behseh jeh in, insung uva nasadohna, kal hoi hoi nalamdohna, ahivang nachate ho, tua ichateu ipi jeh a, khohe louva, ikah jongle, imacha agel talou, brown sugar a kham gam tau hila. Tuni lha hi, nute pate ho, katepna nom ume. Naneh, nachate navahna hi theng phat phat le, Pathen phatthei naboh ding katahsan in ahi. Pathen thangvah in umhen. Tahsan. Hijeh a chu la in tahsan in sangin ati chu. Tahsan tu. Pathen thangvah in umhen. Natahsan lou piu chu sopite ho. Itahsan lou jeh uva hi, tahsan in chen iboipi pi kah uva hi, ichateu jam mang gam ta. Nikhat hi rehabilitation center khat a, khat a thu kasei ahile, apa ahou va hou ji. Napa ipi natoh ham kati le, kapa hi kani maha jon ahi ti. Ipi ham aphatchomna. Na insunga boi ahile, aphatchomna khatcha umlou chu la. Tuni hin Pathen invite bol in kati chu. Naboi ahile, nadammo jongle, Jesu chu invite bol tang o. Na insung hung lhun lhun le, problem jouse solve ding. Hallelujah. Pathen in naboina nalhappi ding chu. Evangelist Paugin jong hi imacha kei loupi chu. Inchen a mi kaphah jou lou ahivanga, Pathen in ka insung a umpin Pathen kathangvah e. Nom kasah dan. Kamai jong hi veleu chun na, kipana mai tho. Camp pel ho jong ahoi thei tauve pasal ho. Lhunkim nilhah vang chu vet ngam hilou. Numei ho jong hi hung nui thei tauve la. Bi phaicham kalungdonna chu Lhunkim nilhah a, mi taova, Pakai Jesu min in kathum e, atiu le khatchan amen jong atilou. Kalungdong. Reverend Jangam Executive Secretary pa hung ding hen tile khut beng cha jong athi boi bou chu me khut beng. Kei kajachat chu le cha. Lamkai ho, Reverend ho, Pastor ho, igel na, chutah le Elder ho, idinsah uva khatchan jong kipa thu asei. Tunin laimun a hin na, ahin pui tan hile, numei kum 12 thilong nu hi, Jesu Christa aga tham kha phat chun, athisan chu kang ta chu. Nang jong Pakai tongkha tang o, tahsan beh chun tongkha tang, nadammona jong chu kichai thei chu me. Hallelujah. Van le leiset sempa Pathen hi, i Pakai u hi. Ama hin natoh phat le itobang toh ham tile, adammo ho damsah thei pa. Cha nanei louva hijongle, cha nape thei Pathen ahi. Pasal nadei jongle pasal nape thei Pathen ahi. Egypt gam a kona amite hin puidoh pa Pathen ahi. Ahile twipi sen kinong jen jun twi khanglen chu ahin pel diuva jong chu Israel te akap gam tauve. Mose koma phun tau chu. Vo Mose, kathi gam diu tai. Kap mo va gaosap. Chulai tah chu Mose atao tan akap tan. Pakai, i kati ding tam tia hi tao ta ding. Pakai Pathen in ahin donbut tan thu asei tan. Mose, Israel te chu tu hi tao phat ahipoi, kap phat ahipoi. Israel te chu amasot theina diuvin thu pen atia. Namasanga twi chu ven Egypt, twi chu natenggol chu jep le chun kang ding ahi chu. Hallelujah. Hiche Pathen chu tunin bi phaicham ho Pathen ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in. Na Pathen hi le pena, hiche neh le chah pouva nalungdon. Neh le chah chu umsa chu la. Eiho ivet jiu le kei vang tulai a hi aho ho ina kache lou pi chu. Kathusei jong kikhel u. Aho ho ina kache le chaphan kidon be. Mi chip lah lah mi ho ho khel a chip ding kahet lou chu. Tuni chan a jong Pakai na itoh, katohna hi mi hon ikithopi kha lou. Pathen kathangvah chu. Ikithopi ho hi mi vaichang en chu mi. Nikhat a jong chu ka in a mi khat in na chang chang, bora ni an tol lut in ti chu kavet vet a hile sum kilo thu mi khat ni chu. O Pathen thangvah in. Mi ho ho achip jeh uva khu diabetes vei u chu me. Kalungdam sel chu. Vei u hena thiu thiu le kati chu. Ajeh chu mi jong ngailu lou. Akoma vaicha ho jong vei khat cha vil kha lou chu la. Tulai mi haosa ijat a motna um diu hin. Ngaida vang um tho di dan. Ai, vai ho la ma haosa ti thei jong um hi ve na. Kolte ngaina chu crorepati kum behseh lou. Imphal a ka um laiyin, Imphal a hin Pakai na kana tong in, tua katohna mun New Lamlen Independent Baptist Church ahin, chikhu kei houbung ahin, tun vang aboi tan na, aum thei tapoi hijongle, Pathen in eipuina hi themcha kaseidoh nom e. Ahova ho koma kalhun le, havai kaneh chu me. Dal. Covid laitah jong chu kache ahile, mi khat in nupi khat asei chu, ama hi ajipa IAS ahin, ajinu chun, He u, kahung thei ding ham, Imphal a kahung thei ding ham, nangho in chu kahung phah thei ding ham katile, gin hung teitei ju. Nei chibai ngam nadem katile, chibai e, nang Pathen lhacha nahin, nachibai leng kadam ding ahi. Amen. Officer khat chun ipi asei a. Hung hih o, nin gal houpi nati. Gin, masang nakitom kit lou. Gal a kon hitin hin bol o tia kabol lou pi chu. Kache kit na thidoh tan chu. Kalungdam e kiti le la, nalunghang diu e. Athi taije. 2001 a hin, Imphal kalut in, Pakai na kahin tong in ahile, kavaicha behseh in, kalo hi 1600. Ahile hiche a hin, mi khat hin ipi asei em ti ahile, hichepa koma khun kachen lang cycle kichohsah in, ama khu officer lentah ahin, secretary na natong ahi. Hijeh chun, gakichohsah in ta kei jong hi, min itil til jeh a kache a, kenga Imphal a che lele chu ahah jeh chun ministry ding kahin, Pakai natong ding kahin. Hepa, cycle nei chohpeh tang o, ol a kapeh ding kati le, sum kanei poi. Achelpang laitah cancer um a thi ta chu. Ahivang mi vaichapa tuchan a kahin jeh in Pathen kathangvah e. Covid laitah jong chun tua kaumna Molnom phai ho khu, ipi a kihinso ham tile Pathen kavah chu. Covid laitah chu Salbung la, Molnom la, Lajang phai la, chutah le, lai Tuibong la, laidung jouse kot kikhah gam ta chu la, koima chan a church ahon lou. Molnom phai te khothah chun kahon chu. Koima Pathen bel jeh a thi poi kati chu, kei tahsan e. Hallelujah. Pathen kavahchoi u. Covid sung sese kum lhung kei kakikhop. Kakhovel ho jouse, Molnom phai ho angol tauve, abon uva hung thi diu ahi. Pathen thangvah in umhen lang kakhovel jouse va thi da ging in, Molnom phai te tuchan in kathi nai pouve. Hallelujah. I Pathen u hinkho jouse pepa Pathen chu la. Ezekiel lang i vet na hile, ven, hinkho jouse keiya ahi. Mipa hihen lang acha hijongle keiya ahi chi. Hinkho jouse neipa Pathen ahi. Hiche Pathen chu natahsan a, ama chu nakingaina ahile, midih chate khutdoh a apan lam kamu poi ti chu Sam a. Pathen thu hi agil khat. Pathen thangvah in umhen. Tunin nungah bul ho, nute pate ho jong china gel ding kanom in ahi. Eiho vang hi, chi chei lou chu. Tulai nupi jam ho jong kavet na hile bet anei jeh. Hausat dia dei behseh jeh uva jam ho chu interest loi, jat chom chom loi, ajipa jong kihou men talou tama tam jeh. Hichu kavet lai jin tunin sopite ho. Minu mipa kilungtoh tah Pathen masanga Jairus gatao chu. Pakai, ka in a hungin kachanu thi ding ahitai, lungset tah in hung sudam in ati chu. Ahile ahung tan le, hiche numeinu atham kha kha chu dam ta chu la. Adam phat a Jesu Christan, koi ham khat eitham e tile, Peter holoi in, Pakai, mi tamtah in natong kha a, koi min eitham in ati chu ipi nasei nam ti chu. Kakoma kona, katahsa chunga kona thilbol theina khat apoh e, tah min atoh kha vanga, tahsan tah a thamnu, kum 12 nu chu, adammona 12 na, kum 12 dammo thilong nu chun, atoh kha tahsan a atoh kha pa chu, power hung poh. Pathen thangvah in. Nang natahsan lou jeh a pot lou chu. Hiche hin, ale, koi ham khat eitham e tile ama kisel kicha chu. Ajo jan ki-im thei kahi tapoi tin Pakai kei kahe ti ta chu. Numei, natahsan damsah ahitai, lungmong in che tan, Pathen thangvah in amen. Ama tham kha, ama tahsan ho chu, Jesun, lungmong in che tan, natahsan nadamsah ahitai. Tunin tahsan hi chu. Iboipi diu hi tahsan ahi o. Ipi a igamsung uva hi iboi u ham. Ipi a doctrine lama iboi u ham iti ahile tahsan adet. Ale abana hin ipi a la ahung suhsuh uvin, numei natahsan in nadamsah ahitai, ati jou chun, numeinu achedoh tai, che jou jou hin, Jairus koma chun, Jesu toh Jairus hi ahung kilhon chu. Ale, hiche thu asei nalai jin, ale, ajo jona hin mi khat ahung in, nachanu athi tai, ahung ti ta chu. Chanu chang khat thi vang chu puna um mong mong de. Chapa khat in athi in. Imphal a ana um uvin, Ama hi achapa chang khat seh ahin athi tai. Christmas laitah a thi chu apohnat behseh jeh a ngol doh chu. Camp kaga bolnauva chu ipi asei em tile, nei taopeh uvin, tahsan jong kanei tapon. Kachapa ka it behseh ni ama boubou hi chapa a kanei, numei thum ahi. Lungdon umdan, alungdon mama jing, a-it behseh jing. Hiche Jairus jong hin, achanu hi a-it behseh, chanu chang khat seh bou ahi. Adang jong anei poi. Ahivangin achanu athi tai, atiuvin. Hiche asei laitah u chun Jesu Christan ajah tah chu la. Jesu Christan ajah tan, Pakaiyin, olmo hih in, tahsan poupou tan ati chu. Pathen thangvah in. Olmo hih in, tahsan poupou tan, nachanu hing ding ahi. Assurance apeh ji. O, i Pathen u hi, twipi sen galkaipi Pathen ahi. Ahile Israel te kum 40 sung gamthim a, nelgam a che lai uva jong chu, neh le chah ding aumpoi, anchang jong aumpoi. Ahivang Pathen in vantil te neh ding manna ahin selhah peh chu Pathen thangvah in. Ahile twi jong million khat don ding aumpon, Israel te million khat hung kitol chu, aji acha teu puma. Ahile gamthip gam a chu Pathen in ipi bol a, adangchah kit tauve, Pakai Pathen in, Mose, namasanga chu, twipi sen najep kang na tenggol chu lan lang, namasanga songpi chu jep le chun, vadung banga twi put ding ahi chu, hallelujah. Ahile aga jep ma hile, twi vadung abong jeng tan, million khat lang chu adon chimset tauve, aphat phat cha, an neh twi donpi Pathen chu, natahsan a ahile tunia jong, Pathen in miracle thil kidang abol. Eiho, eiho nom u le dihlou chu. Pate bong khat hi imu mu jeng. Lenna khat hung khel ha hen lang. Suitcase dimset in sum kikimu le dipou. Ilungthim u set thei dan. Beng bulu dipou gel gel jeng. Lungdon em hung chu. Ahile hichea hin kagel jin ahile, Pakai Pathen, i Pathen hi itobang ham ti ahile, thokitna le hinna hi chu. Ahile thokitna hinna kahi, tipa Pathen ahi jeh chun, Jairus, olmo hih in, tahsan poupou tan ati chu. Ahile acheuvin ahile, in a chun ka le mao ana ogin ana um tan, miho chu akap uvin. Ahile chea chun Jesu Christan ipi asei em tile, ama hi athi ahipoi, a imu ahi ati chu. Ahile mi jousen la, aka a athi ahi ata. Jesu Christan ipi asei em tile, boinu, alung chu atoh kha chu, atham kha in, boinu, thouvin, ati ahile thou ji. Pathen thangvah in. Hinna le, thokitna le hinna Pathen chu, ven, Jairus in invite abol a, a in a lhunsah. A in a, tuni jong, B phaicham a, sopite ho, nute pate ho. Na in a Pakai nalhunsah poupou ahile. Kinem lel hih in kati chu nachate khanga, tua ho ho hi imacha lou ding chu, nachate khanga namit doh thouthou ding katahsan. Kanu le kapan lekha jong nahet lou pi chu. Ahivang chaten, en tui ten kane thouthou. Pathen thangvah in man. Achate pasal li chun. Dan thengin kajinei soh kei uvin Pathen thangvah in man. Ka u atahpen pa houbung pa hin. Ahile London a chengte li bou khu themkhat ken lhagao langa hatlou kasa diuvin. Kei chunga pha jong apha nai. Ken Pakai na katon in Pathen kathangvah e. Kanu le kapan ipi asei em tile lamkai chen uva ipi nan ineh diu ham ana ti ham. Ahivang lamkai a kabon uvin kacheng soh kei nauve. Ajeh chu ka Pathen u chu katahsan uve kati. Na tahsan. Olmo hih in tahsan poupou tan. Tuni jong beta kinem louna jong nute ho. Najipan ju don a, nangailut thei lou va jong le. Khup sun lang Pathen kengbul tuh tang o. Natuh poupou va hile adan dan um ding. Tao tao. Nang tao nom lou chu. Eiho kho hi i tao nom poi. Na chateu tao gim lou hi jeh chu tu chunga ka ti chu. I tao jong gim lou. Pakai nangma le pa mi chonse ka ti. Tao gim lou hi, pastor pa. Na, ha pen pen u te ka ti. Ha kouvin kou ta. Anung langa mi khat chu ha kouvin hin kou leng kei i vet. Pathen jong hin akou tah, vo Pathen. He Pa, nei hung hu teitei in ka vaicha behseh tai, nati a le. Pathen chun nang lang avet ding. Pathen thangvah in. Hijeh a hi, kei le U Ngam hi South Korea kana um hon hijeh in, South Korea taona mol a chu kei jan ni ka tao hi, Pathen thangvah in la. Ka phone off ka bol U Ngam ho jong ka hetsah. Na lungdong thim thim. I phone doh la lou hi. Ajeh chu ken church ka mu nailou, tohna houbung ka mu nailou. Amaho hin dollar 200 ni amu, ka o chat thim. Kei ka sol lel sip lele. Min houin a kei jongle dollar asan ja ken kisang lou. Jan khat ka khovah, ken ka taovin Pakai, ka loi ho jouse vang phatah ahi, Pa kei jong neipe tan o, ka tohna ding neipe in, houin hoitah neipe in, tia ka tao va ahile, jan ni khovah a ka hung tao pa chu Pathen in asangin, Sunday ni a ka kikhop ma ahile, Pastor Mike, tua Washington DC a um tai. Ka tohkhompi pa ding chun, Ven, na bank account neipen, lhaseh a hi dollar 300 thum namu ding, Pathen thangvah in. Hallelujah. Na um sung sese a stipend, gift hi bou ve. Love gift. Eiho langa hi lolhom behseh in ti sei ngam jong hilou. Pastor ho dem dem jing, upa ho dem dem jing. Mipin jong. Chang chang bia ijat na ka tha kha uva, pastor chom phone pa mai. Tha kha hi ve ta. Amani khu hi thei hon na khu tikit ve ta. Mi lungthim se, bi phai chang ho. Tha tang o. Ka kho hovin ka upa pu an dem mu chu me. Kipa ji jong helou. Sel 50 ka thau va, kipa ji jong helou ta an ho. Itiam tile, kipa thu asei poi tiu chu. Hiche kipa thu chu asei ding adei ahile, tha da vin ka ti chu. Pathen natong thu kisei le, ka mu vin ka thang tom lele. Na lu va cancer pot hi hen nati le, thilpha nabol tang. Ale, ahi thei nai, pastor pa didi hi, U Ngam didi hi, ajinu chu service nei hi, ahivang service anei ti pon Pakai la cha, tia, khat bebe jong, ven, sa kg 3 be na cho a, na ga tha kha am. Houbung chairman pa le secretary pa jong chu, chutah le houbung upa ho jong chu, khat bebe jong chu, cha na don o nati kha am. Sopite ho, Pathen number one a kikoi louna kasei hi bou. Eiho kho vang chu boi tho ve. Ajo ha kipe le ho valin tin tikit nalai. Ale hiche ka taona chu alolhin phat in Pathen ka thangvah dan, nom kasah tah chu. Pathen thangvah in amen. Tuchan hi chom u le phat hi ja. Tuchan in dollar 300 400 chu in thot nalai u hen lang. Na, nomsa ten ging le langa i lo toi le, 50 60 be kilo le chu. Eiho langa ho Pakai natong ho chu kala hung lhai jong le, kilom kisa lou. Hoiya kila a. Pastor Sule nang lah na chu kala hi. Ati ho kalung na chim a chu. Hia chu kenga che phat hilou chu la. Tulai kenga i che ngei ngei ahile, i thusei che kit. Kala i che le, gin i ti ana hung tam hung u. Pathen thangvah in amen. Hia chu, i vetna hile, tulai hi Pakai natong ho chu kala lhai teitei ngai. Neh hih jongle chun, i noa, bong noi beh alhinset ngai chu. Eiho houbung lamkai ho hungin, hijeh chun ken na, ka in a khu bong noi dimset a kakoi chu a. Koi tabang na, mi ka umpi di chu nom nom le kache ka in jo tau. Kiti kit le la khat chan nabol lou diu kahe, namai soh a kahesai. Ale, hiche bong noi ka in a vang chu mi hung ahile na, bong noi hoitah a, everyday hi nalai di. Tea special ho kadu lou pi chu ki. Everyday. Tuitah a ka umpi ji. Thil dang vang kajou poi. Cha vang ka in a hung ho chu tuitah a ka umpi di ti. Pathen koma kataona chu. Bei hih in kati chu. Pathen thangvah man. Ahouva ho ho khat koma kache le. MLA ho deh deh in a che le chasen ni chu. Kalunghan dan peimang di kalungjang. Inkote ho, hoitah in gel ute. Naveicha jongle, Pakai koma dilsuna tao. Nadammona nanei jongle taovo. Ka u nu adam pon, ka u atahpen pa jinu hi adam poi. Hing dia jong katahsan talou hi, midang jouse vang chun. Ahung dammo ahile lungdong a vet u chu, kei vang chun hung o tao tao te. Ka u nu hung dammo popo le, ibon uvin taovon nanei u te tia katao jing u ahi. Pathen jal in adamdoh in ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Pathen adamsah chu la. Hia chu mi khat hi cancer avei in, cancer dinga jong chu katao chu. Pakai, hinkho jouse pepa nangma nahi. Nangma hin cancer jong nasuhmang thei. Tia katao tao uva ahile, Pathen in damna peh a tua duty apoh thei ta chu. Pathen thangvah in. Pathen hi thilbol thei Pathen. Hoimai a na, hoilai a nache ngailou. Pathen nakakouna dinga hi, hoilai ham tile taona mol um kholou. Nehemiah prayer mount lai a kona kianga nache thei. Jacob taona mol um chu la, na room um chu la, houin um chu la. En ngol in lang Pakai kou tang, Pathen in phattheina boh ding chu me. Sopite ho, hijeh chun Jairus in Jesu Christa invite abol a, a in a achesah chun achapa, achanu thodoh in aum in ahi, Pathen thangvah in. Boinu hung thou in atile hung thou jeng. Hijeh chun an nehsah un atile anehsah. Pathen thangvah in amen. O Pakai Jesu bel jing kiti chu koima jum lou e. Tunin jong na insunga Pathen nabel ahile najum lou ding. Naji toh taokhom tah kit a jong bei ding. Kei jong hi evangelist kahi vanga, kum tamtah, kum 30 ahitai, evangelist kahung hi. Pathen thangvah in amen. Ale hi, kajinu toh kakitoh toh jing tina hilou, kakinel ji hon e. Ahivanga, kataokhom laise hon a kakingailut hon chu. Tulanga hi kakingailut cheh cheh hon chu me, Pathen thangvah in amen. Kavet jongle hoi kasah cheh cheh. Nikhat a jong chu, ipi na hita kasei chu, ka o na ngainom nam ta, kei hi angainom sa kei tai nanga chu. Leiset a kangainom pen nang o. Pathen thangvah in amen. Ajeh chu ama o kingainom chu la midang o sanga. Adang jong kangainom lou, he u cha don tate ti tahtah ho kangai. Thanom um da. Chong kangainom in. He u sa chon nang hun tang u ti kangainom thotho. Kachepi hon hoi piam tile hoitah a tao ding ahin, inchen phatea sem ding ahin, hou behseh jong kadei pon, ahou ho, hou behseh hi chate aleng nom e kati tah chu tulai. O, iveichatna hi neo khat khat ahet le chapang ho hi kituh tang jou chu. Eijong ineo a pat a nakivah, nakihousa hile, sotna kathi mai thei tah chu. Kaveichatna pa chu ina Pathen ibelsah a, kana tao tao le, Pathen eipui chu. Pathen thangvah in amen. Tuni lha le le mipi lah thu kisai chan kasei jong hi. Alunghang jong na um tah mai thei u. Hijeh chun, Biphai chama inkote ho, kagel khoh behseh jeh a tujan a chi sermon kache. Olmo hi. Nachate ju adon jongle hataovin taovo. Najinu aphat lou jongle hataovin tao. Nachate thu ngailou jongle Pathen bel hon o, nanupa hon in. Pakai, keinin kajou tapon. Lungset tah in ka insunga nangma hung kikum tan. Nangman vai hung hom tan, nati thei phat le. Pathen in phattheina boh e. Pathen in olmo hih in ati. Olmo hih in, tahsan poupou in. Ahile hichepa khu ju adon in khamna theh bol e, kisem phat thei taponte. I tao la khoh cheh cheh kiti ho jong khu. Tao teitei in o, ngah hih in, don't give up na. Ngah hih beh in. Hijeh chun, Luke lang i vet na hile, meithainu thil thum hon thum in kati. Athum teitei in. Meithainu khun athum chu Pakai, he pu kakidoupi um in, phu nei lahpeh in atile, anom poi ti chu. Ahivang khonunga asuhgenthei jing ahet jeh chun, phu lahpeh tange, hiche meithainu isuboi jing ding ahi ti chu la. Hijeh chun Pathen chu suboi tang, Isai lang i vet na hile, vo, Jerusalem ma, Pakai he ho, Pakai mina kikou ho, kicholdo hih hih louvin ati chu. Pakai chu um thim thei lha hih hih louvin ati chu. Kou, kou jing in tina ahi. Hijeh chun Pathen kou jing kiti hi damtheina. Insunga chamna umna din atile tao. Pathen koma taovin atahsan in. Olmo louvin tahsan le chun, na insunga dammona um bei ding. Tua ka vaicha ti jong chu phat khat le ana sapen ana pan ding. Na chate ami mo belbul na tip nu jong chu ami thei pen i thei. Lekha them lou nu jong chu, lekha them lou pa jong chu, ven lam chom khat ahung kipen tin ana sapen hi thei. Pathen thangvah in amen. Kinem lel hih in kati chu. Pathen in nang ding ahi, Pakai na lungset. Athu in iseidoh na, Pathen in ichan cheuva ding phatthei eiboh peh u hen lang. Taona chomcha hin nung. Ka kipah uve Pakai. Tahsan poupou tan olmo hih in ti kahin sei uve. Tahsan tah a nangma kajui theina diuvin nangman nathu hi kasei them hih jongle, nangman Pakai hin sanga, kasopite jouse dinga hi nangman Pakai tahsan tah a nangma kingaiya, kaboi pet u henlang kalung nopmo pet u, kakap pet u hijongle Pakai nangma bel a, nangma Jesu invite bol din nangman Pakai phatthei bohpeh ding kataovin ahi. Gasoh a aum a, biphai cham kidang tah a Hepa, tahsa le lhagao a kikhelna lentah um theina din nangma phungvuh in lang phatthei boh ding kataovin ahi. Kasei khel ho nei ngaidam a kasei khah ho phatthei naboh ding Pakai Jesu min in kathum in ahi. Kakipah e, chan tan.